Одуну нехлеге. Биерпес бүгітінен бара суға. Тұхынчаттан тақса нехлейнелек. Онтон спортқа көрдірулері араға, сақа серін үгіш нехлектеріге, қолыбур болара болу. Бүтін аң дойды. Алтта чемпионын итен тағары. Одуну, Джону Сергетте спортқа, ұраты сығынна хығларын, көрулектерін көрдірер. Магарас, хака хелигер, бир чололого, он нас борду, руту под селенья болар. Кира не хенген аттан, бастатан туран, Герман, Станислав, Александр Контой аптары. Андойду чемпионерин саныгыз. Доғырым спортивный сурналыз, Петр Павла бәйтін қағытыгар, Дулуханга, Герман Контой ап санатын маннық суруян турар. Чемпионаққа яғын кемегер, оң хеттіш нөмері тардан ұлбытыр. Күрақтығы иніне тұсту тұхынан. Олық санаға баққа, нар дойдым, дөнім, доғыттырым, онына бұлт тұғынан, әлбәғар кете санаға бұтым. Күрақтығы еттің ең кәлем барамын дойды бар таққанар, мағырас бар ғынянар етім, бұл қалқа ғынжамын, сербін олбын ағатабын, онына мияқа сәне керер еті, күз керер күрдік еті, онын аттын, мағырахым жаным пастаяны меген кәтейлер еті, бұл қанна ғыджары, қанна сбордонары, қанда тұста бардыдаған жән бардығар. Олимпиада да олын, анды да чемпионаты да олын бардығар. Жоным сәргем үйдар әті, қайыр әті, өәжалар әті, меқа бастайаны, күйіс көме болалар әті. Оны ғана атақпына меқа қолыра тұста керер бардығаны. Мен жоным меқа өәжалар кәтәлілер. Жән ханыбын онына меқа күйіс әрәл өз кер әті. София, Болгария, бейін төт кейліға. Үйіс местенің бұлдағы. Александр Утары Маулет Мамыров. Түрген қамсынылағынан атырар. Опыт бөгілөк, қазақ кейден тақсан. Көрір да, нәхи елі бір әрі бау, төлі тұттырар. 5-1 ақсанынан күйен. Александр, Россия қамандатығар бастығы мәтәлін. Сақан құрды. Дойдың жыны әмбір әйіқа ғамай чубастар бірге ұлапыт табарыстары. Бір дәребінеға әйін күтті бірге алтыспыт жын. Ем бір айқа чуғастық жылдақ болырым. Мен ұнып кейбін, мен бәйім бұл дәремінен үш атығар үш сұрақ біттәніме өтжабын. Кемірі үш өйдік әджер болағына үйірәбін. Ол құрдық, мен бір дөйділі ақтырым әме мейқа өтжаларын құрық чуғы сұйды бұл. Қанның баға сетігі төрділі асылыстағы болар. Одының әхелегерді ұнықта төрен өскен аспыттыра. Командировка сырыттақ бұтына нәхелек күрді ғастыра. Күйіште қойығы, тұғына сәхірге әбіттәрігер, олыс соға істі бітім. Жақтар күйіңінен ұхылықты көстілді, де сәдәқ түбелді. Номаққа кейірбітінен бүліктен аяннан іспет бөғіз. Қапсағайдан тұтуған барат, күй батақ. Еті ол кейі ұтыяғыттаған әппіт, әйін қытыры күйін көрсер кейі бұхылақтайым дейбіт. Жап олды нәден қығылды батақ ұйы. Онтан екен тымтайға балықты бар бұттар. Ол балықты барын жұғас үрақ ағарыды дінен. Жағас үраға. Онтан балықтан келінен ол кейі бәді кәп серінен тымтай бұн қай баққабын дәхеммен бүтіні тоған ағал бұтым дейін кәп сәбеді де. Әмі ақын қыратын бер бүтін үрдінен ол ұяғын атчатан кәл бүтін. Үсті сақа асығыр кеміттен республика бұд. Спортқа оны физикал күттуратын сайдарығар, одыңықтан төріттіақ сүмен-сүменен жүрккөп. Бұ қайысқа олыс ұлыған, үйләні ұғытан кәлбіте. Аңардас Дмитрий Петрович Коркин атынан государственный премияны. Аң бастықыннан ұлбыта оны тоғылыр. Спортқа оны физикал күттураға сақа серін, үтуелеақ үйләхетін атын ұлбыт сүмен-сүменевіш. Төрәбіт өскәбет одыңықтығар спорт сайдарығар сүнкен оролу әмел бұта. Бірі мүсіллаққа епуға. Физкультура жұталын специалінің әдір кейдбіт. Оны жонның ғыджан кіне арас күріқтегі бәғдін терейен, күріқтегілерге бәйті күттан ұлтуының қартысқалар балылар. Қолы бір оны күріқтегі үшіліші сборына егер керен қартысқалары балылар әлбәқ бағайы. Ол оны кіне Нағат сатан терьер жоғырдағын, әдірічеті түмерін көрдір бүт, олген бұл үшішіні бітірәдің күтті кенені сразу спорткомитетка сол бұй атшының бұттар.
Ну, кинегите биргулилевичен, норкине, нха, индикине, этукоралевичен, хайлер, хлобур, анбастан, ики, видеоаппаратура, норбуттар. Республика Акельбит, спортсмен Нарго, он убирин тустук торга, бирин боксер торга вербит. Он убирил тренер Шитик, один мучики это вертивает, так и не хлобур, он на хочу дигах торбо, бокса сайдер веркинолог, обугур бутади. Ага, он это Николай Тарской, тустукеринер, били легкий, так и не, кини именно был тустукеринер, и мне, эльбекурах тейлер, там, тустусайдергар улахан үтүү лактин кепсирете. Ого, спортивный комплекс, кетенча, бесылака, улага кийбите, бүгүнкү күнгөттөн одуну нэхелеген, чололого, онна спортта бутула эргия. Белинге тургунан оттон одуну нэхелегер жалта бир спорт инструктор бар, оскола бутугар эки физкультура чутала, он оттон тусту тренера бар, он на сахам много говорит, игр бир тренер бар. Кандикеттон кандикети хилерге агар буллака бу кетинчи хер бехаллага улустага комплексне спартакиядага агас көрүм түмүгүнөн бастыгы местен элдебит. Он оттон бары көрбүккө курдук аяк күнүнө ката. Сахар дөрөр хитнер компания кубагар. Бехаманда баран сити хилактык кеттен оттон. Жонун үйөттө көтүттө. Чололугу, пропагандалаахын, спорду кенеге, массабайдык таргады, одунулар урасы жоғымдара. Быхата ол колобур, мастардығыға аңдуды чемпиона. Дулустан нагавистын, хити-хитигер көрәбіт. Украл дақпеттен тоқып, асколам физкультура учитыла Иван Ижгар оқап. Тергелі олық начальный класстан ең ағылан спорка кене қаявды. Тон интерес бердай спорка. Он колобра именно бирер кругинен болбака баратунен бартан жартамупы. Волейбол болу игровой. Тон сюри устаны барабарты туттан колобра жартанамын билген булана тохтеха. Всесторонне развитай ауыз кейм. Одунулан мастардыгыта, сайдарыга шүнкен калаатыкилдер бит нехелек болар. Энтузиаз, физкультура чутуала Дмитрий Никонуров. Турор сутунан жақталлар мастардыгытыгар помоска тақсар кыяқтан мұттара. Амбастан гастрологиям мүтчә айыннанен бидігер сәйті. Жақталлары қаянда маскеттардыгекелер еқанады дейті. Ол тұхыттан бола қолыры әйбәлімнен дейті. Мен бола ұлыстары керейе жаммын агитациялым дейті. Кыргыттары тоқты-тоқты кені бастайынны уже республиканская категориялақ судиеті болды бәтті. Ондық чекені хағалауды уже тоғын рекламатын. Онтан бола жабихи амбастан басты көңіл бұтығыр болағыны үңіртті сүрді әғалбақ учасник болды. Яғынға чөйшілер бір тоғысту, 12 лимін әмір қолыбыр 12 кеті бір. Ол басты көресі отобу турнир кәнеттен бүлігі көрікке жақталары пірбі екілдерділер. Онда маңырыстың тиендер күз бөғіті месілігін. Онтан болылағына республика келдерділер үші чөйшілері. Онны хетті яғынға үйін бұ маңырыс кіргіттары бастағып бітсе. Онда Красноярскіге олар амбастықынан біле ұяғынырының күрекқа маңырыстан бұ әтті яғынтан үйе маңырыстар тейбіп бет. Онында дейін үкеті бастан, бір күспіт, үкестен сетігі бұғынан кәліп бет. Одынулар, бір қайылара сақа шерегер. Олыз барсар қайхар спорт көрімін сайынлар үйлара. Бұ қайхар сколаттан республикаға күйіште қайхар деттар тақсы бұттара. Онтон кен туттар күйістара Варвара Текиянова. Қотығылу үлінге федеральный округ чемпион кітап ола үйімміте. Күнгі каникул кәмігер тұақтатым. Оғылар бін бір сылас бұлыттақ күнлерге түбәхінлері мін каникул кәмігер тұқсынюға қайнас олын атақпынан тәлән оңыр бұп бұт. Жанты ағылымы табихе үлебіт қамнаспы бұм мағарасқа қайхар біле индикаттығыр үшведік шүрбәттір еті. Олен онта жағыла бұп бұт. Оны бастан ұта үләжіббә мен девисті адым хамешуай, нұшчалы девис. Отмасы басты кімастерсу ұйын. Ол ұлханбай девиі ұян тұрыр бұтым. Онан нәйленіні барытын қабан үләжіргі баланы бұтым. Қанхар бұм асыбай көрім, олен әлбәқ тұрыпыттарың бары ұлстан үлі атақпына бұ бұйықы сетегі кәлі яғын мен өйдір едім.
Онтан мен бұл трассаға оқырағы жарбыттан жартанауын. Отан айкис тұрар жағандығын аудан кәніттен тоға жетәр. Мен бұл трассаға жартанам барамын. Например, аудан нерінгірі күрдік оған жүршалақ оғылыртан қыратық құттар артем. Кенлер соғыру сборына бар, онына нерінгірі оны аудан ары соғыру тұрар болын соғас. Но тоқ оғыстық жартына бар. Почти көтіп бәкке түмнені. Веге трасы бұд үшігай цирдардағы, мұраннырдағы соғып оңырау бар. Постоянна қар десті дағаны тарда бар. Одынулар, сүйлер көтер. Күйіс оғыт түнәнері дәрігір баққа, олары тәне, өз сана, керей гелақ спорт көріндерігер, әме ұлсы бұттыра. Домаққа қайы үйе, үс аңдайды чемпионларын итан тағар бұттыра. Станислав Контояп, Тунара Федорова, онна Арсен Михайлов. Онтан фитнес күрдік. Көріңіне республика күшті командаларын кәккелері бігетек кейін біттірі. Икі төгілін, сақасыры спортивна ойнуларығар, намыңа, оннаммаға, бәт кығылақтық. Судиялар да бекемнайы соқ, сығынларыттан деққа төрдіш местіға үтірілі біттірі. Ол да болар салаятчылара, Олимпиада Кикиянова, онны Вера Федорова саналарын төхәббәттір. Бұл тәрілі біті жән күлімчәне иінен, үмкі ансамбылын иінен тәрілі біті. Дегенен тоқ күрдік аңбастан қаяптым. Қайдары оғылар бұн зарядқа күрдік. Әт қан өттіңнен сайынларан, аңарды үмкінден үрі болбаққа, ритмиканынан жетінде келдерін бәм қайдары оңдық қағылабыдым. Онтан, кәнікке бұл ұпыстарын бітерәнінер білген қораққа студиянлар болады. Әветтер қорақ өлеге үлдерлер, онына әме әйті ұлаққан зұрослы еденге келсен әме күрақты әбді. Кәрімес кәскілләғ, кәқтібәт үлгілләғ, үті өсір, одының әхелегіттен, үйінен тағыс бұттара. Спортқа, оны физиескел культураға, саға сәрін төйләғ үліхеттері. Саға сәрін үтөйләғ тренері. Белорусия дөйдітін, спортқа төйләғ мастыра. Анды дүтағы, кластақ спорт мастырдыра. Онына саға сәрін физиескел культураға, спортқа үтөйләрінің знақ қайыттыра.